E trahadornan di e kompania Diamond International, e trahadornan a aserka e sindikato FTA i nos a kombersá ku e kompania, nan a preferá ku un referèndum ta tuma lugar en bes di rekonosimentu, kual por, pero esei no ta e kaso i e referèndum a kana su kaminda normal, legal, i awe ta tin e posibilidat ku 36 trahador por hasi uso di nan derecho di voto, pues. Di akuerdo ku e leinan di referèndum, diesnuebe trahador a hasi akto di presensia, tur diesnuebe a vota pa FTA, pues e sindikato a haña mayoria. E partidonan ta ta tantu representante di FTA komo di e kompania ta ta ei serka pa sigui e votamentu di serka i nos a hasi un apelashon mesora na e partidonan pa sinta na mesa i perkurá pa atendé ku loke ta e kehonan ku trahadornan a hiba e trahadornan te akinan pa buska nan derecho. Cual e compania sa tambe cu no por otro. Y nos a spera cu pronto nan lo por resolve e diferencianan cu nan por tin na mesa.